Билигин республика алты тыгын чаттан тақса дурубетнан качақтақ оғы бар. Маныға кенелер бір аптырынан толыру туханалар дуы. Бұтуынан бүгін прокуратура туханақ тәліктеулі әттері онына төліп біттер, өз төгілін ұтылы бұт ағас форумға ұрыттылар. Бұл самый таптыр книга. Автор книги Андрей Пеляник. Аудио книгени истен ол бүйгер етнен минигастикастан Айталина Сюраға сөвлюр жарыға әлбәқ. Үллыр тойыр доторын кытта социальный сетімге сонын үйлестер, өссі аспыт сылтан өрнәчілерге үтуе саналыны ұрғын ұйтар. Бәвіт тұспыданан кәфсей біт, именно бәвіт олық бұт тұстарынан ұрғықтарғын ұғылыр активный байлар, оңнюлар, кәфсетәвет. Осколарга автобусынан Илжан Агалан берелері олыс көмілі ақтен Айталина етер. Арай санаторийга әмтені барбатаға уанчы сыл болбыт. Аны туран кырағас мас же, кығынын тымны, социальный же очаратыгар, кене иннегер икі дүгіншіттан тақса кей сұрулласыл жар. Олырыр условияны тұпсарары бантан кредит ұйталағалар да өрі аққастылар. Бірді бейқалу маңыз оны өретір, өтір банклар. Вот вам кредит, ну, предоставляем, де тақты, де бейте қыспын. Кухам барын де бар бұтым. Он так говорит, вы первая группа дилер, и я как он ламет. Дорубетнан қачықтақ оғыны үтчаты долгутар бапрос итненере бүппет. Бұтуғынан бүгін форумға инген тоған ұрыттылар. Репетиционный центр, особенно короткой джакузской ағаяқ, оны тиерге сылғы бейді кеттересі жақысып, нерінгірге бар тақытына хоть и бесплатно дилерден олырырға, оны сүстен тақса тығыншаны сүр Онтон әмінен томынан анал тәрілерінен босқа қачылды көрілдер әрәрі сыллата атчатан сардиян ехелерден үз оға иете Виктория Мүнчарар. Әдергал икі ола инбелиттер. Улахана үз сағығар соғычу ұярханлық ғылжывыт. Ол бұт бәйті тыммат, ағабат, олеген манан тынырдақ. Трубка бар, он такой вот каждый месяц уларта вот, он бир штука то стоим а то смеха, он холобра бир яка я не имею уларта кемерить я, она манна хох, а то ламмат, она мяка она сам пинти бут тан хака стан лавот. Оға үтчет бірабығыр сығаннақ республика прокуратурата бұйыл 15 ұлысқа онына қорыққа беребергі ұтты. Ол түмігір сақуыны қастығы хи көстен сүйістен тақса мере ұлылында. Бір ондық үнксі бұсас нүрбаттан келбіде. Беребергі түмігден бұғы қырас ағаттан кәләске олырыра, кені жының күтті арендаға сүйімнай жаға олырыра бұхарылығы представление келербіде, бұл представление түмгінен көрігінен сақон кейгейді, оның ұбырабын кейгейді толыру тұратылығыда. Оның бүгінгі көрсіхуге дұрубетінен қачықтақ оғы бұрабын арғатшылағын өсі күйіріқтеға ұйылындам. Манетенге бары өттінен көмі өбіл кенгеқтеға әтлендам. Екатерина Моссова, Жолыстан Инакентьев, Сақтыр Ювенеті, Чекускай.